Kalang lang anhte ndai nawku hpung hpe e, tinang a shingbyi lunghkrung gaduk shatai ai, ndai ni gaw dai ni anhte a tengman ai, jet ai makam n rai nga ai. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai, KBC nsen munna manat hprim hpram, TV mungga panra kaw nna, Wunpawng amyu sha ni yawng hpe kabu gara hkalum la nngai law. Ya, ndai hkying jan hta rai timung, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 9, kaji 8 hte 9 kaw rawng ai, Chyum laika kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe sakse sumpu tsun ai ga ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la ga ngu na, dai hku ga saw mayu ai lam re ai. Rai jang, ndai Chyum laika hpe hti na re ai. Dai rai nna, shawng na sum naw grin nga dingsa, chyoi pra ai shara de shang lu na lam, garai n dan pru nga ai, nga nna, Chyoi pra ai Wenyi gaw dai lam hte madun dan wu ai. Dai gaw ndai prat na matu kasi kanan rai nga ai rai nna, de a htung hte maren, kumhpaw kumhpa hte shagu hkungga jaw ya lu na rai nga ai. Rai timung, daw jau ai wa a myit masin hpe dai hte jahkum zup ya lu ai n rai. Ya ndai mungga gaw, Mawshe a prat na sakse sumpu tawn ai sum ngu ai kaw mahta nna sharin ya ai mungga langai mi re ai ngu ai hpe wa mu lu hku re. Rai ngut, ndai kaw madung tsun mayu ai lam gaw, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 9 kaji 1 kaw na, 10 lapran kaw rawng ai Chyum laika kaw hti yu shaloi, ndai lam ni hpe mu lu na re ai. Mi sha tsun ai hte maren, ndai kaw e, ndai mungkan hta chyoi pra ai nawku nta ngu ai nga ai da, rai timung, dai gaw ndai prat a matu grai ren na, anhte a matu, htawm hpang prat a matu ngu na myit mada baw n re sha, ndai prat na kasi kanan hku nna mung, htung hkinhtawng a matu hku nna mung, Karai kaw sit shang ai lam, kumla, kumhpaw kumhpa langai mi, ahkaw ahkang langai mi sha rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai lam re hpe mu lu ai. Kaja de a majaw myit du myit dik ai, ram sai ndai hte hkum zup sai ngu ai daw jau shara gaw n rai nga ai, ngu ai hpe sharin ya lam mu lu ai. Grau nna gaw, ya ndai kaw e, bai atsawm sha myit dinglik yu na matu, Yeremia myihtoi a prat hta e, amyu sha ni hpe shadum ra ma, dai gaw hpa dang, Israela amyu masha ni wa htak mat ai amyu tai ai. Htak mat ai ngu gaw, dai ni na anhte a ga hku na gaw, Myen ga hku na tit tsa hpau mat ai ngu ga wa rai nga i. Kaga de e lam dam mat ai ni grai law hkra nga mat ai. Sadi n dung ai, Israela amyu masha ni dai hku byin ma wa. Rai majaw, ndai sum hpe e, sum ngu ai ga shaka sumpu hpe jai lang ai lam, chye na hkap la ai lam ni n bung mat ai, akyu jashawn ai shara n bung mat ai, ngu ai lam hpe wa mu lu ai. Dai majaw, ndai ga shaka sumpu hpe e, gara shara kaw kaning di nna tawn da jang, kaja na, n kaja na ngu ai hpe, shanhte atsawm sha n chye na mat ai lam ni nga ang ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni shanhte sawn ai hpa baw sawn wa dang yang, ndai ga shaka sumpu, sakse sumpu ndai anhte kaw nga jang, anhte galaw ai mahkra awng dang na, majan mung dang na re, ngu na, shanhte zawn nawn ai lam ni nga. Rai timung, dai hku n re sha, dai sakse sumpu nga ai shara kaw, hpa baw byin a ta ngu ai shaloi, manghkang ni grau byin ai, majan ni byin wa ai, nang shoi nang sha ni hte yubak lam hpe dai shara kaw shapraw wa ai, ngu ai hpe madun dan ai lam mungga kaw e mu lu ai. Ndai gaw 1 Samuela laika daw kaba 4 hta e wa hti yu shaloi ndai lam ni hpe wa mu lu na re. Tsun mayu gaw, ya ndai zawn re, dai ni anhte a nawku hpung ni gaw, kaja nan ndai nawku hpung ni gaw Karai Kasang a mungga ni hte e galu kaba wa nna a malai, ndai nawku hpung ni hta e, mi Israela amyu masha ni ndai sakse sumpu hpe zawn nawn ai zawn, anhte nawku hpung hpe zawn nawn ai hku shanglawm nga ai shaloi, nang shoi nang sha lam ni grai law hkra shabyin wa ai ngu ai maga kamna ni hpe ndai gaw e wa mu lu hku re ai. Dai majaw, ndai Chyum daw ni hta anhte hkaja yu shaloi, Israela amyu masha ni shadu ai dai sakse sumpu hta e majan dang na re ai ngu ai ndai gaw, kaja nan dai gaw shanhte kaja wa galaw shaloi gaw, sum mat ai Hpilisti ni hte gasat hkat ai shaloi, Israela hpyen la 3000 jan si ru mat ai. Dai gaw e, Eli a kasha Hopni hte e, ndai Hpinaha ngu ai du hkra si lawm mat ai lam, ndai gaw e wa mu lu ai. Dai gaw 1 Samuela laika daw kaba 4, kaji 10, 11 ni kaw wa hti yu shaloi mu lu lam re. Tsun mayu gaw, mi hta tsun ai hte maren, ndai sakse sumpu anhte kaw nga jang gaw majan dang na re ngu na tsun. Rau anhte nawku hpung ni kaw e anhte nga jang, ndai nawku hpung ni gaw anhte a matu n-gang re ai, anhte nga shara re ai, anhte a matu shim lum lam re ngu hku nna sa sawn ai rai jang gaw, dai ni anhte a matu hpa lam mung awng dang na lam n nga ngu hpe myit dum shangun mayu lam re ai. Rai nme, dai ga zawn ndai ten hta na gaw, Israela amyu masha ni sakse sumpu hpe hkan hpa hku na chye na, ya dai ni na anhte gaw Chyum laika ni hpe hkan hpa hku shatai ai, kalang lang anhte ndai nawku hpung hpe e, tinang a shingbi lunghkrung kadup shatai ai, ndai ni gaw dai ni anhte a tengman e jet ai makam n rai nga ai. Dai gaw myi hte mu lu ai sumla gawk ngu kanaw naw kadawng ai hte maren sha wa bung mat ai maga kamna ni nga ai ngu hpe wa mu lu hku re. Dai majaw ndai re Yeremia myihtoi gaw, Karai Kasang gaw shara langai mi kaw sha nga nna, dai kaw kachyung taw nga ai, shara mi kaw makoi hkrai makoi rawng taw nga ai, Karai n re ai, chyoi pra ai shara ngu ai shara mi kaw sha makoi rawng taw nga ai wa n re ai, ngu ai hpe chye shangun mayu ai lam, Yeremia daw kaba 3 kaji 6 hkaw e wa hti yu shaloi ndai lam ni mu lu ai. Tsun mayu gaw, sakse sumpu nga kaw she chyoi pra ngu hku na n rai nga ai. Ndai sakse sumpu kaw sha awng dang ai lam ngu hpe shabyin ai lam n rai nga ai ngu hpe tsun mayu ai. Lam ana dai hku sawn ai rai jang gaw, mi moi na dingsa sha rai na re. Dai gaw hpa baw tang htung re ai, htung re nga ai, tara re i htung langai hku, dai ni anhte na, amyu sha ni a htung, htunghking maga kamla makam sha tai ai shaloi gaw, dai ni anhte a myit mada ai lam n byin lu ai, ngu hpe wa mu lu re. Rai jang gaw, dai hpe anhte n hkawn hkrang ai shaloi gaw, dai sakse sumpu kata gaw anhte pyau pyaw taw nga lam ni nga ai. Dai gaw e, Myen ga hku gaw mwi li yaw mat ai nga i, dai gaw pyaw nawng mat ai. Moi sha kaba nngai gam tsun tsun ai gaw, mwi li yaw ai ngu gaw n kaja ai, nga tsun tsun re. Hpa majaw dai gaw, lama mi sha nang nna, lama mi lu nang nna, bam taw ai hte bung ai, nga hku rai nga. Dai majaw dai hku n rai u ga, ndai gaw e Karai Kasang a mungga tsun mayu ai gaw, dai ni tengman jet ai Karai Kasang a sakse sumpu gaw, na a kraw kata e re ai, na a kraw kata e nang hkap la ai makam hta hkan nna she majan dang ai mung dai she re ai, nawku jawng kaw na majan dang wa n re, tsun yu gaw nawku jawng ni hpe, nawku hpung ni hpe manu n shadan ga ngu na tsun ai n re. Rai timung, dai ni anhte a hkap la ai makam gaw, sakse sumpu anhte kaw nga yang she majan dang ai ngu baw makam gaw, ndai gaw mi moi na htung tara she rai nga ai. Dai hpe anhte gaw hkungga langai hku sha sawn zawn nawn taw ai lam rai jang gaw, ndai gaw tinang myit shapyaw la ai lam sha rai na re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai gaw, shawng na sum ngu ai mungkan ga a kumla nhkoi shi ai sha rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, lam madun nna kaja nan dai ni jahkum zup ya lu ai gaw, daw na a kraw kata, nye kraw kata yin la ai Wenyi a matsun madun ai makam sham gaw she mahta rai nga ai. Ndai sum gaw e noi nna anhte a prat jahtum na matu Karai Kasang gaw n hkraw nga ai. Dai majaw, na a myit masin dai hpe nan jahkum zup ya lu ai gaw, sum n re ai. Sum dai kaw na tsun ai gaw, kamsham ai myit hte kanang ga du timung, tengman jet ai makam hte sa yang awng dang ai. Ndai sum kaw rawng taw nga na, dai sum hpe hkan hpa shatai na awng dang ai lam n re, ngu ai hpe, dai ni anhte hpe myit dum shangun ai mungga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a kraw kata tengman jet ai makam hta hkan nna she, dai ni anhte shawng lam hta e awng padang ngu ai chyeju kam htaw hkam la lu ai lam re ai, ngu na, nlaw nde mi n-gun jaw let hpungdim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.